Indigenous Agriculture Farmer Producer Company asaihem kangpu pon Tharmit la pen han swadu kasilam pon avar sai long pon po Jitini phai grihiniar ni nijang Karbi Anglong arlo jengkha bihenru arong along isi industry mate Indigenous Agriculture Farmer Producer Company asaihem kangpu pon Indigenous Agriculture Farmer Producer Company asaihem kupia joini si kikimpon ma lapen kupisi rada tumbar sai kilongjima laki jaseme chutiki rada tumaphan isi warsai kimi kiwan pilo labangso warsai kiwan laki rat sai klembang phu sanjoy timong pensi bor I pen labangso asaihem banlo ongdung rada tum sakuri longji mani pupen Penang ke Charlie na thu chi hongdun po moki jut ke BAMA lena pasita ajarabar sai choklem don thekhe lapen angtan ka chongda damji aphansi mathadam rong lapuson si ke ong non labangso industry kangpu pon laki jutiki aradatum mithanga jakong avi pusitami ke chengpen sai ka choklem ji aphan anta KAC ahen pen kedam tang arnianta chutiki aradatum aphan ke rapon avilang lasi pining pen KAC ahen pen chutiki aradatum aphan tami isi budget bipon asonte radatum chutiki sungsidet ji pusi radatum chuning ripon Kati kinang ji lake hanso tharmit lapen golmuris pusi pachini pon labangso saya long ong dungari so ejangatum sai choklem dunji aphan varsai do pini labangso jai mekedeng ponalong aluhi aman peng pen kachitong don Dr. Jirit Hajarika ex Director of Reserve Lapen Ari Sangho atum chitong dun si hanso